Ganam tu series san luai thi ta. Tingmei kum ganv khang ganv tu rap khou lun ni ganv khang bam lun rui pep za thi ta. Champan, nang dai nunc nunc guay kai oi. Kaniw tuang rim nunc ram nam gay tabui dai. Tuna nunc tabui ta khang doi. Apou, kapi thuna bap thei tam tu tat ni ho. Pui ram dam pang khou, gay liangmei kiu nang e. Tatsik ram khou, thaumei thingbuan akhatna ta kum. Ana, ban tamna khou thu tu gaymei ding the. Kapu ni mei ta sa kai lakna, aniu zingbangc nang khang ram mak ge. Champan, tuna reng dai lu ni guang the. Hais, mei thu kat se dam matam dang mak ding ki du. Chapumei lun hei khou tat khang. Kaipi thang ngai naina tat khang doi. Na ram gay zauclou pu khou, tat sa dang mak khe. Kai thu now kau thaengmei sarang lap khou. Nangniw pang khou ganv khat ta zauc nimei gay pung ri the bo. Po, aniw meic guayna mei how gay cham rap ro khou kada pang ngam mak bam lam e. Es Phumlu, nang nung pam hou thina. Lanimei ta la khang karam pu khou, zian mak sini zian thiammei azuh nai e. Pou nang kuni kum bam lana cho. Nang rui mei la pou sa tang e tei thu, ai thu lungcsi lungcsamei de. Kai sam gaymei ni mak ge. Ai mai hak the de sa phun.